¿Sabes cómo se dice tos en inglés? La palabra es cough. Se escribe cough y aunque parezca complicado, se pronuncia cough. Cough puede ser tanto un verbo como un sustantivo. Como verbo significa toser. Por ejemplo, she's coughing a lot lately. Ella está tosiendo mucho últimamente. Como sustantivo se refiere a la tos. Por ejemplo, I have a cough, que significa tengo tos, así de fácil. Ahora ya sabes cómo hablar de la tos en inglés. Cuéntame en los comentarios, ¿Have you had a cough lately?